Circé n'a pas tué Scylla, elle a fait bien pire. Elle l'a condamné à dévorer pour l'éternité. Voici son histoire. Au large des côtes d'Italie, dans le détroit de Messine, les marins redoutaient deux monstres, Charybde et Scylla. Mais peu savaient qu'avant de devenir un cauchemar des flots, Scylla avait été une jeune femme. Elle vivait sur les rivages de Sicile. Belle, fière, elle marchait parmi les pêcheurs comme une déesse. Les hommes l'admiraient, mais aucun n'osait l'approcher, car Scylla se tenait toujours près de la mer comme si elle en était la gardienne. Un jour, elle attira l'attention d'un dieu marin, Glaucos. Ancien pêcheur changé en divinité, il tomba fou amoureux d'elle. Mais Scylla le repoussa avec froideur, refusant de céder. Alors Glaucos chercha de l'aide auprès de la magicienne Circé. Circé, fille du soleil, maîtresse des herbes et des poisons, vivait reclus sur son île enchantée. Il lui demanda un filtre d'amour pour gagner le cœur de Scylla. Mais en écoutant son récit, Circé fut envoûtée, non pas par Scylla, mais par lui. Elle tomba amoureuse de Glaucos. Elle lui proposa son amour, son pouvoir, son île entière. Mais Glaucos la repoussa sans détour. Il ne voulait que Scylla. Alors, le désir de Circé se changea en rage. Si elle ne pouvait avoir Glaucos, alors Scylla ne l'aurait pas non plus. Dans l'ombre de la nuit, Circé descendit vers les rivages. Elle répandit ses potions dans la mer, vers l'endroit où Scylla se baignait chaque jour. Les flots devinrent noirs, épais, pleins de murmures. Au matin, Scylla entra dans l'eau claire. Et son corps commença à changer. Ses jambes se déchirèrent en anneaux écailleux. De sa taille jaillirent 6 gueules monstrueuses prêtes à dévorer tout navire. Ses cris se mêlèrent aux vagues. Scylla, la belle des rivages, était devenue un monstre. Glaucos s'enfuit d'horreur et Circé, du haut de son île, contempla son œuvre avec un sourire glacé. Depuis ce jour, Scylla hante le détroit face à Charybde. 6 têtes qui happent les marins, griffent les coques et hurlent au vent. Elle n'est plus femme, ni déesse, mais malédiction. Et quand les bateaux passent encore aujourd'hui entre la Sicile et l'Italie, on dit que l'on peut entendre son cri. Le cri d'une beauté détruite par la jalousie d'une magicienne.